Apo, naggageten. Bagman, tara, panunotmo aglaba, nagadu nga labaantayo, ne. Ket dimo masangsango garud, ket ania garud, eh. Sika nakasango, di sika aglaban. Da siguro masapulmo manen nia isu nga kua. What? Ay, da masapulmo, so aginggagagetka aglablaba. Ata ubing ani kitam mo dita abaymo, baka no manaltuog ni. Apay lang, Wan, taglabata, Wan. Naggageten. Da masapulna daytoy, ammo latta ta style mo. Ania aya masapulmo? Bagamon. Umlat ta daydiay baket. Umlat ta daydiay baket. Saka pa lang, Wan, taglabata, Wan. Dimo lang aglaba, kagarud lang kanya labaan natin. Kami na ita. Nia garud. Pero mo ita masapulmo, kasano maiteg garud no di kagagaget ang ano nata. Oo. Dumata. Pinanalpas na ito, damanan. Tingabiagay, naapaw. So, awir pa tao eh. Pinakaway. Nakaway-away. Naglabata ka, kano? Ano eh? Ano mga banta? Kay paspasam dita, pay papanaknig, dardarasa garud. Hindi na palam gamay. Nagadu maubrat. Nay, ubay. Go, awir to, ubay. Papalam gamay. Dita papanak, ah. Kamumutarang, busy-busy da tao. Nagadu maubra. Lakag laba ka latta, gamin. Gubra ka latta. Ay, kali, timpla ta pay, Deden. Ala, pinunno mo ta washing. Hana kaya daytan, ah. Oh, kaya na ata. Ni, nangibati ka pay laeng, nagmaymaysay, kabil mo amin na, ah. Nia, kamusta yung laba mo dyan, lakay, nalpasan? Ay, ang dama. Pinanawan mo. Ay, ka, ammo met, busy-busy ni bakit mo, so nga, kuan, anusam, ti kasta, gubra ti balay. Wala, tatao karon ti nagpalda. Pinapananata, aji nga taon. Ditoyan, pananay nga ta, aji, ay, wammo taon, nga aglablaban. Pinanawan na mo ti lablabaan na tuyon. Ano, tay, kuan, lablabaan. Lablabaan na, sumangpet na tao, wammet na tao, nga aglablaban. Makasara, apan sumangpet. Napanan na nga ta, dayjay, ah. Aba, la amin ay. 1 hour later. O, nia, pay nagapgapuam? Linabam diay nga pinanawam? Gayam, nalipatakon. Dani malpasen, tay lablabaamon. Pinobrami ka diay pangin. One day toy aglablaba, panamok panawan. Pati aw-awirna, pinanawannan. Sus, awan no kasta. Kay tuloy, adiay, lablaba diay, dik pay nalpas, kadadaw. Ginanaak pay. Ginanaak pay. Nagmayat ti kuam ta ti aglablaba, pinanawam lang, sumangpetak, awanen. Tao nga aglablaban. Ay. Bahala ka dita, di mo ipalpas aja, lablabam diay kita ma. Pasam.